UMDC ka Nongkram constituency uba Lambor Malnyang ha ka nyauterik unailur ulapen paik tien kela ya jingkren uba Arden Mela Besayomoy ula ong ba ki MDC ki bamenta kidi ki bala expired ni bala kutpor da ka baong ba ula dei ban perkhat shwai la di shwabo on kren bad ula ong ru badang la UMDC bala expired ban ya UMDC uba Maria job ban ino ya ka kam Kren ni kita kantiin na magi tagi nong kren kila deban perhat shwai la di kung president yung BBP la deban perhat jeli yung bahay kan kantiin kren hang nang ilong expired dang la ki bilong expired am banyu brio basu masan long MDC masan resign nela mangine kita gawang ki expired MDC tede ban suto kan kadon ka provision hindi ba ang expired ka provision kadon pa haka po ka sectional ka jungi kala krensiya bala pilong kampanyo extension haki ground ki po biyang ti governor why ka sen kamday ba ang balakot kata magsisyong jubuan? Kamalong kata. Pero tao ba karon di gusto siya ladi ayule, mas hindi job, pagbasan that resign, tayo ang komisyo. Di tayo di jubah ang ko manay. Hakabay day bat ka MDC ho, yung iba kala, ko kala yatstat. Hadiyan jong ka jing yadap ang punbay ikisnong gitaw. Nakaliyan jong nga ngamdon ka doon, ka jing kanto ino-ino kasan ima si mga kakala na kuwi kapos katang malay kataga dia hapo India hi hoy de ray nakaliang nga kumbulong mantahi gamot kapapaw siya ay tigalong ba nga sa hi kumu independent but nganyay beteng siya ay kaniga jinglong kumu independent na marga election hi kamsyong haka kadong ka political party kasyong siya hubreo jadi yung brio pati pa kati kita hiswa ka paningkong te so pa yamantahi gamot yun nang potential kani kajing ya ti jo nga mga GI brush kata bandang ya ibuteng kumu independent na mga don kam yu brave won ay ka service hindi pa te data daw ya ibuteng siya kani ka lenti jo nga mga yan ta hi ngang kren man ne kani ka jo apo ka function ng sa FAE kaya kren ya kata kajing kala te pinong hi banong ba kadon takal le ka jingbe jong ka BBP de ngamtip asi saway ka be na kambe katangi mla patay kaya nga pet ya ka ba ngidi pet ya konsusila jong te hakajile kamot karam ka job kali bandon hi dan ay kamde banong syuram sa te gi pet ba ru kidi gi ba shai ki start matsay di pet ba gi ban sa ay ka jubab hadian jong ka hadian yung election but the declare result much kay gabupad ba juba na babanya ken pa man ta ba talong hakata kadur na wag jingkalahi kamot kaday lang makikam gijong pi kay kita jingkala kamot huan wara jingkala hakali kawan ka pansuk ipad ba anong sunong ka jingkala man ta pi kung may gani ka ju hi gani ka ying building ka bahe kan ni mensyo ta ka ying tin na jaw bani siyong meeting ru ka sunong no syu termta kelasuk ya bro aliang ya senong kelasuk igin kena kelasuk kamu gini ke jengkala ti kan jengkala kamu kini kan kikam gyo free kiwana igin jengkala masih nuksa mencua lala pipet ya gini ka lenti ka baya na like ko try sa like kot mencua ketika surak ka pasuk sukam ko repair ya tali ya arti kalim macho ada minta da pilit pet hading gajing job jonga tapi pej mata kalong kumo double lane mut kata ka jingkala te day halo kita gi bro kibangi ngila pesyang banle mut kala kaladur ka konsusi